Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Arkanor decór bútoror dase mamlar uore dase hotá hoiyum. Tóile añárar Arkan state or Butidongor elaka, hás gorí zaga inor mazé internet ore dase shutdown goronor zoriya, internet bon rakonor zoriya, lamba time dóri internet bon raikké, tóile manúic ókkol ze kessú age communication gorí faitto, telephone, eben dase internet service faito, tóile fura internet shutdown goronor zoriya manúic ókkol taalukot, communication dase furafuri dase bondo. Tóile internet manúicor ze honó ekkán dase zorurotor hukukore bon goron, yián ekkán dase human right violation. Bormar terrorist Burmese government e dase human right violation gorer. Tóile yar baade dase ziyán gorer, yián óiye de fara farattú dase Rohingyar fuain ókkolore dase dóriyore, les gorí goríyore dase Mog bagir mazé loizar. Tóile Mog bagir mazé loizar de ere bútore, yar bútore report motafek tokriban 200 ttún aró bec dase fuain ókkolore Mog bagir mazé bola zori loigiyé buliyore dase endilla report ókkol asé. Tóile endilla Mongdur mazé dase ze manúic ókkol dase fara ókkolor mazé kessú wafes zar, kintu les gorí gorí, sarang gorí gorí dase fuain ókkolore Mog bagir mazé dase bola zori loizar buliyore endilla report ókkol aiyér. Tóile ground or report motafek, grassroot or report motafek, zendilla practically dase ódde mamala ókkol inore dase añára condemn gorir, in dase human right violation, in genocide crime, war crime, crime against humanity, insaniyotor uore zulum goron. Tóile gura gura fuain ókkolore dóri loizaiyore bola zori dase tarar dase e ette domma de golon, yián dase human shield, yián insaniyotor helaf. Tóile yián ekkán dhoóñr dase genocide crime, genocide or bútore. Tóile ehón yar bade zaiyore manúic ókkolore dase eben ketkola, manúic ókkol dase murat za, doriyat za, manúic ókkol dase solafira, movement gora, in totally dase bon gorí raikké. Tóile manúic ókkol zodi fara zai failleyó, zodi ore nizor zobinot zai al các gorí no farer hoile, ketkola gorí no farer hoile, manúic ókkolore dase zane basi táke de rizuk ókkol zodi hamai no farer hoile, tuli no farer hoile, tóile yián dhoóñr crime, yián dhoóñr ekkán dase crime, Bormar Mog bagi e gorer, ULA gorer, tóile Truman Enge gorer, Kaintoka gorer. Tóile tara zeto safi dibo douk, zeto dase safai dibo douk, zeto dase e duniyar muúntu safai dibo douk, kintu tara criminal, as a criminal, tara terrorist, tara dase as a Rohingya murderers, Rohingyar genocider ókkol. Tóile tarare hono halotor mazé Rohingyaye sán no dibo, yián clear hotá. Tóile Amerikar mazé noya ziba niki Donald Trump administration oiye, Republican government. Tóile tarar foreign policy r uore tara dase kisimor kisimor dase tara decision ókkol lodde ere bútore. Tóile Amerikar Donald Trump e ibar dase foreign policy r uore first ze niki foreign aid ókkol asé, bar decot modot gore de, inore dase bon gorí felaiye. Tiya foicá ókkol modot gore de, inore bon goijje cúde, híbar ziba speech, tóile ibar mazé direct hoiye de ki, Israel edde Ukraine or bade baki bekkún dase endilla donation ókkol bekkún dase tiya goraiye hoiyore, ibar announcement goronor bade dase ehón kisimor kisimor decor mazé dase refugee ókkol asé, tóile inor mazé US aid de asé ham goré, tará donation goré, tarár budget táke Amerikáttu. Tóile beggúnor bon gorónor zoriya de asé last foijjonto inde asé bout bout dec ókkol ferecanit foijjíl, héçe bútore hás gorí Bangladecót asé de Rohingya refugee ókkol, tarár aid, tarár de asé háiddo relief ókkol, iín zodi Amerikáttu no aiyér hoilé beci sintar hotá. Yíanor mazé eben Bangladecór government foijjonto ferecanit accíl. Tóile last foijjonto Bangladecór professor ziba niki Doctor Muhammad Yunus asé, ibá de asé Amerikar de asé, USAID or de asé, ar Amerikar ambassador Bangladecót asé de, tarár loi discussion gorónor baade de asé refugee ókkolor ziín niki donation ibá de asé continue rakíbolla buli de asé Amerikáttu de asé ibáre faisala asé en hoónor zoriya de asé yíanoré Bangladecór government e de asé congratulation goijjé. Tóile ese Rohingya refugee ókkol Bangladecót asé de tarár relief, tarár háiddo ókkol, tarár de asé ziín niki boraddo ókkol aiyé, iín de asé hás gorí dhoóñr dec hísabe de asé fura world or mazé de asé sobse beci modot goré de de asé dec hísabe Amerika. Amerika, Kanada, Japan, British, itarár de asé foicá ókkol aiyé de refugee ókkolólla bec. Tóile dec iíne zodi tará donor country hísabe tará duniyar mazé mochúr, tará hítarar modot aiyé de, tóile iínor modot zodi bonor hoilé, tóile refugee ókkolor de asé, tarár zane basa, tarár de asé life saving food ókkol, tarár háiddo ókkol, tarár fuaindor iskulor fanna, tóile endilla bout dilla dabai ocúd ókkol beggúnor de asé uore problem aibó. Toi yián ekkán dhoóñr effect foitto, kintu last foijjonto yián de asé, de asé Amerikar policy r bútore yiánoré de asé tará continue raikké en hoiyóre declare aiccé. Toi ehón Amerikar de asé arekkán policy óilde ki buli hoilé, tará ziín niki resettlement program ókkol iínoré tíya gorí raikké, refugee ókkolóre niya iínoré bon gorí raikké. Tóile odibasi ókkol ziín niki de asé illegal migrant ókkol, zetará ham goittó zade manúic ókkol, susar gorí gólede iínoré wapes decór mazé foóñsai der. Tóile wapes decór mazé foóñsai dite ere bútore hás gorí Colombia de asé, Mexico mazé military r plane bóriyóre de asé foóñsai de, de asé military plane ore Colombia yó lamito no de, Mexico lamito no de. Tarare de asé passenger plane asé de, iínot bóriyóre foóñsa, taráttu ijjot ola manúic, manúic insán hoó de, iínoré insánor dóil de feça foribó, mal samana de feça de, engorí bóriyóre, háittaiyóre de feçon, yián de asé kanuni hélaf en hoiyóre lamito no de. Tóile Amerika de asé tarár policy r mazé tará otor roiyé. Tóile yar bade arekkán zaiyóre Amerikar de asé ziba ehónor president iba, de asé ki hoó, tóile foila cúru Amerikar ehón ziba president iba de asé zi Folostinor Gazar mazé manúic asé de, iín de asé, Gazar mazé zi manúic asé, iínoré Jordonor de Misiroré de asé loi félaibolla buli hoiyóre de asé, eçe de asé foóñsai de onnán bála óibo. Gaza hoó de háli goríyóre, Jerusalem hoó de yián de asé hoó de Israilor de asé capital city banai diya foribó en hoiyóre de asé hoiyé. Honor zoriya de asé Folostini ókkolor de ar de asé Jordon, endilla Misir, taráttu de asé Egypt, Syria. Tóile tará de asé yiánoré deny goijjé. Folostinor manúic udin kala de asé Jordonottu luwa forer. De asé Israilot, de asé Folostinor manúic hodún kiyólla Misirot mazé luwa forer. Tóile Amerikaye saádde ki Gaza gán de asé Israilore gosái do. Tóile eriyar manúic ín loi zaiyóre ar hodún decór mazé don goi, Arob decót don. Tóile tar policy, tar de asé, tar mentality de asé, hoddúr hondilla dehá zar. Ere bútore arekkán hotá, ki buli hoó, ite de asé first president bononor first de asé visit Saudi Arabiar mazé goríbo buli yiáno de asé hoiyé. Tar foila visit de asé Saudi Arabor mazé óibo. Itar president bononor foila cúrur de asé baáror decót nela íba de asé Saudi Arabot óibo. Hon tarikka hoto dinot óibo yián aijjó hoi no failleyó, kintu yián zibá niki Amerikar ehónor de asé foreign minister asé eriya, Marco de asé Rubio zibá asé, ite de asé, zibá Floridar de asé senator, to te de asé yiánoré hoiyé. Tóile hísafe arekkán de asé mamala, ziyán Bormar mamala. Bormar uggúa de asé US er de asé zibá niki Burma Act buli hoó kanun, ibáre tará government ibáye ki implementation goríbo, ibáre ki furafuri mukammal ham goríbo. Tóile ar Bormalla de asé, Bormar mazé beci manúic ókkol displacement asé decór bútore, tóile USAID e ki ham goríbo. Tóile ehón Burmese community zetará asé, baáror de asé decór mazé, tará yó ferecanit. Tóile ere bútore zetór mazé Rohingyar mamala yián otor tákibo. Tóile yiánor mazé de asé Rohingyar mamala zetór mazé de asé yián continue tákibo, yián loiyóre yó itará acá gorér Burmese community ókkol hoóde Rohingyar mamala zodi otor táke de óile, yián zodi continue táke de óile Bormar de asé, Bormar decittar zin niki relief ókkol, háiddo ókkol, ICRC buli hoó, UN agency ókkol, UNHCR, itará de asé ódde borabor. Kiyólla decór bútore beci manúic ókkol displacement asé. Tóile Rohingya refugee ókkololla zodi budget Rohingya refugee r uore zodi continue táke de óile, tóile Rohingya refugee ókkol de asé Bormar bútore 60 ekkabot asé. Tóile Rohingya refugee ókkol de asé Mondu Busidong mazé óiye beggún, beggúnottú relief háa forer de time. Tóile ehón tarálla modot ókkol decór bútore ki ai faribó? Tóile country zibá niki coordinator asé Bormar mazé, tóile tará de asé ferecanit accíl, kintu ehón Rohingya refugee r budget zodi ódde óile hámaka Bormar bútoror laiyó budget taráttu óibo, héndilla uggúa acá gorér, kintu ehóno confirm gorí aijjó tará hoi no farer. Zodi decór bútore relief no foóñsor óile manúic ókkol decór bútore 60 IDP camp, tóile endilla Pokto mazé asé, endilla de asé, aró oinno oinno zagar mazé de asé refugee ókkol asé, Mondu Busidongot. Taráre macik relief ókkol diya fore ICRC ttu. Tóile iín dhoóñr ekkán de asé fact foijjé. Tóile yiánor zoriya tará hondilla hálot muúmikká óibo hoódde yián beci beggúne ferecani gorér. Tóile iínor ekkán de asé honó ekkán solution aiyók, yián beggúne saár. Toi kiyólla donor country ókkolor modot gorí dec ókkolottu zodi modot no foóñsor óile, tóile Trump hoódde ite zodi duniyar mazé edún refugee ókkolor de asé zodi háiddo relief ókkolor zodi bon gorér óile, tóile ekkán dhoóñr effect. Tóile ar Amerikar zetará niki báfoiya ókkol, expert ókkol asé, tarár de asé scholar ókkol asé, tarár de asé religious leader ókkol asé, tóile tará yó inor uore de asé hóbordari ókkol gorér. Toi yar baade yó ekkán solution aiyók, ekkán bála cántir de asé ekkán aiyók, yián beggúne saá.